Bang Roy Kathar abang, nungve abang, ajo kevang abang ke, ning arongpik alam lo. Lasi neli ning thepiklo. Lapensi neli ning choningridunji sar aphan, Joy Kathar aphan choningridunji abang ke. Mane lake ningkan 100 kedo asar Hanse arong lo. Lasi peningkan anta akhei akhei penta, hu aphrang penta dobomlo sitame tovar akeme avelang. Ring nangpipe pinlang, keron ahem ta longle pinlang. Lasi pini anungve an ne kaningjeji abang ke, sar aphan choningridun alam abang ke, lasi sar nungve vanglo po. Lasi pinungve ke sar along chiyonai dunlo. Lasi sar akeme nangkerapji abang ke pinungve Joy Kathar along asar along choningridunsi sar abang nangrapthu nangrap alamsi neli abang ke choningridun-iklo. Tovar abang ke jo non bicheng biri pulote netum ke gari motor sita dam un-e. Lasi sar aphan ta choningridunlo. Hako pen kedo komantu pen ne arong anta peningkan anta mandunde la. Anuttin abangphutin adontin ahem ta lapu-ansi dokhangja tovar, lang kedun mongve anta lapu-ansi dokhangjang la. Lasi neli lamthe abang ke pu-an ke lam ningje thekthe neli ta. Lam ningje thek-o-e amatsi. Lasi netum abang ke langtuk alang, lang plerot abang si dunbomsi lapu-an ningkan ta dukbom lang sar atum. Neli ke lapu-an ya do. Lam ningje ta thek-e ta lo sar atum de. Mo nerlo pen lo ne kachonghong, sar J.I. Kathar atum vangji pusi. Keduk kesung dak netum, sar Hanse arong lapen Nihang Timung arong asor. Keduk kesung alam. Ha mentu pen lo ne BJP, CPML, ha SDC atum pen nangkahahon ahut pen neke la-an la-an aningkan pu pen bai ne pudun thekthedetlo. Sitame sar Hanse arong na pen Nihang Timung arong ningkan 100 bak ta kedolo, non an pining an ke. Sitame non an sita atovar avelo, alang junmong avelo, ahemso nang avelo, a-latrine nangtangtelo, ajat nangtangtelo. Lasi netum ke non ke J.R. Kathar, pilo sar J.R. Kathar abang nang kengkam keme nangkejapon laso ahutsi netum abang ke la pine kachikimodunlo. Lasi neke ja alam ta ningje thekthe, ajat ta thekthe, sitame kopulo. Sitame kesung alam pu ke chethan nangkoklo. Mentu pen lo ne ta ring ajat ta ave, netum ke chethan therak re. Chinglu lapen chingthi kejun anta kave kedore. Netum ke chongho pensi lang kejun rapetlo. Do rapetlo. Lang le chinglu ta chongho penlo. Chongho ahing phai hing phai di ke lang chinglu longlelo. Lang le junji sitame chongho ahing phai hing phaipo. Ne api pen chesapipo lasi netum ke lang ta kejun. La-an keduk akesung lo mentu pen ne akai kedo ta. Inut ta sorkar le vang ta nangkethan ahut ke. Ring ta nangpipo. Tovar nangtum longpo. Ne haidet nephan nangpahaidetlo pulote ajat ta nangtum longpo matha nangnelo. Ketanglo la nangpinoi, ketanglo ta avelo, arje ketheklo ingke aphi alamlo, akengbot ketheklo ingke aphi alamlo. Tovar chetonglok ta monit nangkehokji ke aphi alamlo. Jontu jonovar ta ok de hok he. La-an lo jo netum akesung, la-an lo netum akeduk jo. Ne BJP la asorkar aphan ta, la aphan ta nening dokdelo, la aphan ta pine dokdelo, lasi la J.R. Kathar nangke, sar J.R. Kathar nangkethan, laso nangkejapon, la-an belo neke. La aphansi nening achethelo, la aphansi chokhadunlo, lapen de, lason nang Tuliram Ronghang ke ning dokdelo. Non abang ke ining kipunglo. Mate a-candidate ningkan 100 si dodet pen, Tuliram Ronghang ke ning dokdelo. Oh. Ane kisu. Ningkan nangpo pu nanglang. 100 ajar dikpiklo ke. Alang kethan ke do la-an aningkan, la-an aningkan. Ningkan 100. Oh, ningkan 100 ko-an ne dodet pen sitame sar atum kevang pu ke pini pinong ve an velang ho. Ne nong ve si ar Kathar hanan ke sar J.I. Kathar hanan velang. Ne non vangvepin lang. Ajat ba BJP tangho, na CPML tangho, na SDC tangho. Ne so-arling kethe men ko-an pen ne kethur theklongle pinlang neke pini nongve detlo lasi. Mo arnarlo arni do-ang pen lo. Ne korpo atum nangkethan sor, pini kosonlo J I Kathar vangji te pi pu. O ne the kam keklem damji kalilo, ne pu ne ning karong le pu sar aphan nangkachetongdunji aphansi neke hadak do thekthe sang thekthe neke ekdom lam kethan thekthe chu jata ningje thekthe ta neke arje le thekdun long an ta ne ning sa. La-an nangkethan keme, la-an nangkejapon keme neke arje le thekdun long ta ne ning sa pu. Lasi neke lam nangthan thekthelo, la-ansi ne lam thengton toklo.